Voilà, ɛeslama a Dda Muḥend. Ala, ɛeslama. Akken i d Azwaw. Voilà, donc ssawleɣ-ak-d, ad nebdu kan am akken i d-tettakeḍ l'ordre de travail. Oui, oui. Alors, pour l'intervention de monsieur Mellal. Il y a que les imbéciles qui changent pas d'avis. Donc, oui, pour moi, c'est un homme courageux. Absolument. Voilà, et voilà, iruḥ-d, yenna-yasen semmḥet-iyi, et voilà. Tis snat, pour le match n uzekka. Le match n uzekka, xas ça sera de l'expérience pour la jeunesse. Absolument. Donc, pour moi, c'est un point positif. Absolument. Voilà. Ayen yeɛnan le monsieur-nni qui a dit pourquoi Mellal yettawi-d les joueurs imeqqranen. Oui. Nekkini, franchement, yukan ad waya, yukan Zidane ad yesɛu akka, il est entraîneur, yukan ad d-yini ad leɛbeɣ d les joueurs-agi imecṭuḥen, ça sera une grande chance. Donc, bien sûr, avoir un grand joueur entre les jeunes ay d-ikkren, oui, Rebbi ḥaca ifayda ara wi. Tagi, d tis snat. Oui. Voilà. Donc, imagine akk les jeunes-agi, Allah ibarek, la jeunesse de Tizi, n JSK, ad leɛben avec le 10, le 10 wa ma adraka n Tunes, voilà. Voilà. Citer des noms, voilà. Oui, oui. Voilà. C'est un honneur. Oui. Et imagine, c'est un collègue. Donc, absolument. Je vais d'Arbi, même les petits jeunes, ils vont donner le maximum parce que vous voyez les qualités de ces joueurs qui viennent d'être recrutés au niveau de la JSK. Absolument. Voilà. Ouais. Alors, mon dernier point, c'est pour keččini a Dda Muḥend, yeɛni k-yefka Rebbi yeqder ad lkuraj, i tsupporter, yeɛni tura keččini, tu es un homme de terrain. Nekkini ur k-ssineɣ ni d, amek i qqaren, ni de Ève, ni de Adam. Yeɛmer ur teččeḍ seksu, ur ččiɣ ara seksu. Voilà, yeɛni, voilà, pour être kan, yeɛni, franc. Voilà, donc, ad yili Rebbi yid-k, parce que franchement, oui, il faut beaucoup de courage avec des gens. Qqaren-ak Waɛraben, ɛṭina waḥed fahem Allah ma qra. Efk-aɣ-d yiwen ifehmen, awer iɣer akk. Wala ɛli. Meḥsub, voilà. Donc, il y en a juste, entre parenthèses, il passe un grand homme. On lui a dit comme quoi que il y a toujours des revues qui sortent critiquer. À chaque fois, il a eu des critiques mauvaises sur lui. Mais moi, ça ne me dérange pas. À chaque fois, des fois, je la mets sous mes pieds. Et je prends de la hauteur. Ouais, voilà. Voilà, donc, je suis confiant. Je suis confiant, mais yeɛni, la confiance de monsieur Mellal, c'est un homme de terrain, donc, et keččini, je m'inquiète pas. Voilà, je m'inquiète pas, je sais que tzemreḍ iman. Voilà. Merci beaucoup. Et pour faire plaisir à l'émission-agi-inek, parce que on écoute en famille. Oui, oui. Donc, en famille, pour que les gens puissent savoir, yeɛni, l'audace. Oui. L'audace, voilà, ɛawed-ini kan, tameṭṭut-iw vite fait kan akka, ɛawed-ini kan, azul fell-awen. Azul, azul a madame, azul. Voilà, et vive JSK, voilà. Vive JSK, merci beaucoup. C'est un honneur. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Azwaw. Merci. Tanemmirt-nwen. Bonne soirée. Bonne soirée. بقى على خير. صحة. Merci. Merci. Ça nous fait plaisir, akka de votre confiance. Imi akka twalam, gar wid i ɣ-yettcakkaten, i ɣ-yettuqamen, twalam wid qui nous font confiance. F ayagi nettkemmil, wala wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, ḥeqq Rebbi, acḥal d abrid nniɣ-as waqila ad ḥebseɣ. Umbeɛd imi ara waliɣ l'audience, lakin n wid i d-yettruḥun, ẓriɣ au moins, au moins 90%, 90% d leɛbad lɛali.